día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Mba'éichapa, mba'éichapa pende pyhareve joaite, péina ñamoñepyrũ jeýma ñane programa Ka'ay ha Torá. Kuehe ningo jajapókuri péva ko tembiapo ha ojehopyty porãiterei, ojerresivi porã ko ñande programa. Maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, remanente de Israel Paraguay pegua hína. Pe obediencia oĩramo Ñandejára Yahweh-pe g̃uarã ningo oĩ la ochororo la mba'e porã, bendición ha'éva. Ha pe bendición ningo pe y ochororoháicha ha osyryháicha pe itatýre ohypyipaite'arã voi opáypi. Péicharã ningo ñande rrebelde'imíramo ha ñapu'ãramo Ñandejára Yahweh rehe katu naiporãmo'ãi la ñande pórte. Ha la pínta che. Mba'éicha piko ku túvare ñandéngo ha'etémi oguataramo ramóva, opoñyramo ramóva hína la hovake. Ha ha'éngo ome'ẽ ñande la imandamientokuéra ikatu hag̃uáicha upéva ovale ñande ñanemongakuaa porã hag̃ua, ñaneresãi, ñanembarete ha jahupyty hag̃ua pe bendición. Por la jajerretováramo ha ndajajaposéirõ voi ha ha'e he'i ñande jajapóna péichape iñe'ẽ rupi ha ñande jajapo amóicha jajapo ikóntra, mba'éicha oiko ojevolea porãta ñande. Ta'ýra ha tajýra rebelde ngo ndaipóri arã Ñandejárape g̃uarã, Yahweh-pe g̃uarã. Pono anga upéi ojere vai ñande ha ndajaikuaái mamópa jajasurúta hína. Hetaiteíngo la he'íva la Yahweh najeko la ituaha ha che arovia la Yahweh-pe ha'e la che creador he'i péro nosẽi macumbero, hechicero, médico-gui, nosẽi pe estatua renondégui, pe irrodilla oiméne oĩ oñetornilla mba'eve estatua renondépe porque nopu'ãingo upégui. Ha ha'e he'i ndaje oroviaha la Ñandejára Yahweh-pe. Mba'éiko orovia porã cho. Mba'éna he'íva ñande Torápe, este Torá niko ha'e hína ha'éta pe péicha piko ñakonta guaraníme peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Po jehaipyre oĩva Ñandejára kuatiañe'ẽme, cinco primero libro. Génesis, Éxodo, Levítico, Número ha Deuteronomio. Ko'ág̃a jaleemíta pe Deuteronomio-pe mba'épa he'i jave. La ikárta. 28. Ha jahesaporavóta jahávo umi mba'épa ha'e he'i ñande hína pe iñe'ẽpe ha ijapépe. Oñepyrũ ha he'i mba'e porã etaite maymáva iñe'ẽrendúvape. Bendiciones de la obediencia. Ñahendúva hína. Ha péicha oikóta hína penderehe peẽ pehendúramo, peñatendéramo ha pejapóramo Yahweh nde Jára ñe'ẽ, ikatu hag̃uáicha peñengatu pene korasõme pe imandamientokuéra, pe iléi, ha upéi katu pemomba'apo hag̃ua, pejapo hag̃ua. Umíva umi léi che ajapo ha che ahai kostedia ikatu hag̃uáicha peẽ pejapo. Pejapóramo ko'ã che ha'éva peẽme kostedia, che Yahweh pende Jára romoĩta yvate enterovéva tetã akã ári. Aiaiai, haimietemína. Enterovéva tetã akã ári. Mba'éiko péva ko promesa ngo había sido ra'e la upe promesa jarreina hag̃ua moĩ ra'e. Enterovéva tetã akã ári he'i ñanemoĩta ñande jakumplíramo la imandamiento. Maimína moõpa oñepyrũma hína upe promesa del reinado milenial. Péiko araka'e oñepyrũta ou vove Yahshua. Ou potaite ha'e hína aja. Pe segunda venida ou vove ningo ha'e ñanemoĩta tendotáramo, gobernadores, reyes. Cada uno ha'e oikuaáta mba'e tetã ambuépe ha mba'e távapepa ñandekolokáta ñamanda hag̃ua, ñambo'e hag̃ua la Torá ha ojejapo hag̃ua la iporã. Péichango oĩ la ipalávrape aja. Ha ápe jahe'íma oĩ ñandéve. Iporãitéko papá he'i la pehendúramo ha pejapóramo, peñengatúramo pene korasõme che mandamiento, oúta peẽme mba'e neporã memete o bendiciones. He'i pende umi kuñáme he'i pe pende ryépe, pende retepýpe. Upépe ja oĩtamo oĩ sanidad mba'e ndaiporimo'ãi oĩ mba'asy vai. Ha avei la pene familia-rõ la pene familia upéichata avei, la pene ñemoñare. Nambréna, ni ndaja'eséi voi la pene animalmi peguerekóva he'i voi. Pende vaka, pende ovecha, ryguasu entéro ápe oikepaitéma. Erekóramo pe nde avio ryrumi egueruha mercadería umíva niko oñevendesi hína porque opápe ndofaltamo'ãi hína. Nde reamasaha umíva rejapoha la nde pan umíva la nde harina ryru. Ha. Moẽtéiko ko'ã noticia péro aníkena ñanderesarái oĩha peteĩ condición ryke'y. Ñande obediente arã, ani la ñande retovýro. Retovýro. Ndajapomo'ãi péva oñevensepáma akue, péva ndaha'éi che ma'erã, péva Israelpe g̃uarã, che aiméma libre ha nosẽi misériai. Iporãite la nde cuadro. Míriko evy'aite la upéicha. Péicha ko he'i ñandéve vy'ápe ha Deuteronomio-pe he'i. Deuteronomio 28 vale hína. Mami mba'épa he'i versículo 6-pe he'i eñevendesíta he'i resẽramo mamo rehohápe ha nderopytýta la bendición. Naneañomo'ãi ha ndojerevaipamo'ãi nde. Ha reju jey vove nde rógape ha resẽ vove nde rógagui. Ay, ay, qué lindo. Iporã. Kay'uhápe Torá. Iporãve, jakay'u ha jalee Torá hína. He la che ka'ay ke oitykuaa voi che pepilla oĩvo hína ko che ykeregua che costilla pehẽnguemi oĩ jey hi'ári nde barro. Nda'eséi voi chupe la gracia pues che ry'ái che oróma jepe pero nda'emo'ãi chupe la gracia porque ipopeguarégui ha'e. Mamína versículo 7. Jaguete voi oganambaitéta ha omokangypáta ha ombyapajereipáta la ne contrario. Aichejánga umi opu'ãva ne kóntrape. Peteĩ tapégui ningo ou ojapo hag̃ua ndehegui sarambi he'i, péro siete tapégui odiparáta sarambípe ohóta ne renonderã, pórke Jáhue ojapóta la ne obediénterõ. Aleluya! Húrata pa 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 pa! Péa ha'e hína ñambovy'ákena ko'ã mba'e jaguerõchichĩ jaguerosapukái ko'ã mensáhe iporãitéva. Viva Yahweh! Y su hijo amado Yahoshua, ita'ýra peteĩete. Fuera todos los enemigos. Umi ou va'ekue hína otrava hag̃ua ñandehegui vy'a, tranquilidad, tesãi, otrava hag̃ua ñandehegui ñande ñande platakuéra pono og̃uahẽ ñande pópe omba'apo tuichaháicha hikuái ñane ganancia oipe'ase ñandehegui, sarambi ojapose ñande rogapýpe. Siete tapére en el nombre de Yahoshua demoniokuéra siga, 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 siga en el nombre de Yahoshua. Eh, ápe he'i che, che Jára Yahweh he'i che ipalabra itorápe he'i che péichataha. Ke che añepyrũma oobedece la iley, la imandamiento, ha péa ko bendición che mba'éma. Ha ne mba'éma avei ryke'y. Eroviáke, maimína, poderoso ko palabra. Deuteronomio 28, capítulo 7-pe, ha'e omosarambíta, ha'e opyrũta, ha'e opyoipajéta ne contrario omokangypajéta. Opu'ã guive nde rehe taha'e ha'éva. Ou va'ekue peteĩ tapére, siete tapére isarambíta. Chau che. Aleluya. Ha pe he'i versículo 8-pe, Jaguete voi omboúta ndéve pe bendición. Eh, oiméramo reñemitỹmi, oiméramo ereko hína moõpa iñengatu la nde provistami, la nde, la nde kóga ra'ỹi. Ha umi ári entéro. Ha la nde emoĩrõ nde po, la emoĩva ári ha'e ohovasa, obendeci porãitereíta. Ohopytykáta, ombojeréta chupe iporãha violáo memete. Maimína la he'íva. Emopu'ãmíkena nde po oiméramo ekumpli la mandamiento ha ndaikuaái che la ne bien la ne pertenencia'i erekóva ha eorami. Ápe he'i ha'e obendecítaha. Nde emopu'ãvo nde po ha emoĩrõ umi ári. Oiméramo eñemitỹta hína ha pe nde yvy eora ha ere, bueno, péva ko yvy Ñandejára Yahweh ajyure nde nde ra'y Yahshua rérape ehovasákena. Péva ko ñemitỹ ajapóta hína, péva ko kumanda añotỹta, ko avati añotỹta, ko mandi'o añotỹta, añotỹta ko'ã verdurakuéra, ág̃a ebendecipaite. Taiporãmbaite, tahi'a porã porã, aníkena vichito'ikuéra umía yso umía ojeatropellátei. Ha upéva jalíto. Ha ápe ko he'i. Aipotaitéiko pe pekontinua pelee ág̃a pene tiempomi vove. Upéva ka'ay hora pende py'angaitéko opáta la ka'ay hora. Ka'ay ha torá hína upéva ryke'ykuéra. Ñane programa'i. Peichaite hína. Jaguete voi nemombaretéta ha oñandukáta enterovéva pende ha'eha itáva, imba'eteete, sánto he'íva. Péva ko palabra sánto ko he'ise hína ani peimo'ãti pehuára peñesũmba jeýma hína umi ta'anga rovake. No, no, no. Umíva ndaha'éi sánto. Umívango oñembohérante, ñanembotavy hag̃ua la espíritu engañador ngo he'i ñande pehuátu peñotỹ peñesũ ko'ã renonderã ã la sánto. No, no. La sánto ko he'ise ryke'y maymáva oobedesea Yahweh-pe ha okumplía la imandamiénto. Sánto ko he'ise hína ojeapartáva Yahweh-pe g̃uarã. Ha upéva ko ñande. Ndaha'éi la yvy akytã. Mba'éicha la ñane akãva a la pina. Mba'éiko yvy akytã niko oobedeséta Yahweh-pe. Yvy akytã niko ikatúta oobedese la mandamiénto ha ñande ñañesũ jajyure chupe hína kósa. Ay, ay, ay. Bueno, py ome'ẽmane je'a'ãngo ja ñasẽmarã ko'ã mba'e. Jepytyvõ órare tosẽ avei. Porque ápe Jaguete oĩ he'i ojapóta ñandehegui sánto he'i. Ha'e la ojapo ñandehegui sánto. Ápe ko nde'íri umi omano'akuére la ojapotaha la sánto hína. Ñande jaikovéva ha jakumplíva la mandamiénto ñandehegui la sánto ojapóta imba'erã. Suyo he'i. Imba'erã, sánto suyo he'i. Apartado imba'erã. Ha ha'e ohura va'ekue péva ojapotaha he'i, ndive, bárbaro. Ñandéngo jaikuaa ñande ndajahuravéima arã aja la péicha reínte. Porque upéva sagradoitei. Ha Yahweh piko ijapúta ha'éngo he'i ohura haguégui la ñande ñande apartataha ojapóta ñandehegui santo ñanebendecitaha. Péva ja lístoma, pero ñande ñamoĩ ñande parte jakumplimína la mandamiento ryke'y. Peichaiténgo he'i avei. Péva he'i voi, Cuando guardare los mandamientos, he'i, eñengatúramo ne korasõme la imandamiento, he'i. Pépe ja'e pillamo hína, ma'erãta ñañengatu la cosa jaipuru hag̃ua. Ndéko nereñengatumo'ãi la provista ág̃a upéi hasopa hag̃ua. No, no, no. Nde eñengatúramo la mandamiento nde rekovépe quiere decir que reipurúta hína, remokumplíta, rejapóta hína. Erekómaiko, eikuaámaiko los diez mandamientos. Eikuaámaiko mba'e animálpa he'u'arã, mba'e animálpa nde'e'úi'arã. Levítico 11-pe oĩva hína. Ha la los diez mandamientos, Éxodo 20 a partir versículo 3 al 17. Eh? Por ejemplo, he'i ñande la Biblia-pe eh, ndaja'úi'arãha animal ruguy, ndaja'úi'arã animal eh, ojejuvypyre. Ha umíva ñande jakumplíne'arã. Eh, anive hag̃ua ñane akãku'i la kuimba'e térã kuña ha jaiko jakatichea ápe upe ótro ha ndajarrespetái la ñane irũme. Jajehekámana umíva. Ha ojere porã, ojere porãmbaitéta ñande, ma'emína. Umíva la mandamiento hína. Versículo 11-pe he'i jey eh, hetaitei mba'e porã ha heta ochororóta la mba'e porã oĩ ñandéve g̃uarã, la bienekuéra he'i. Ha la bendición abundante. Ojevolea porãta nde. Me amoĩ ñapolema'í hína pende retepýpe ha aipota ne familiarã ndaikatúi nda'ijái hína. Bueno, eñemoĩna ekumpli la mandamiento erroga Yahweh-pe. Ha'ete opohãnóta nde, ha'ete omoĩta pe solución ha ikatúta ekria la ne membyrã. Ha'e ipoderóso. Eguokáicha. Mba'éiko la he'i ave hína, sí, oñemuñáta nde he'i, avei la nde animalmi reguerekóva la ne rymbakuéra. Ág̃a enterovetéva py'u porã, Máviko ndoipotamo'ãi ñamuña che la ivaka, la ryguasumi. Este, ñande jaikuaa oĩ oporandúva py la ñandépa ikatúiti jakarnea la kure jarekóiti la kure no ñande umíva ndaikatuvéima. Jaikuaáma jáguepe ndogustái ha ndaha'éiha ñanema'erã upéva ñande anive jajapóti. Ñañeha'ã jaelimina umíva jareko hína mbeguekatu javendepa jasẽ upéva ha jajapo la animal potĩmi jareko he'íva ku tranquiloiteíngo la ja'u la pollo, ja'u la ryguasu, umíva ja'u la vaka ro'o jajoguami, jareko la kóga, jakumplínte la mandamiento, ani ani ñamoĩ traba, anína la ñande retodadose ha la mba'ére ha ma'erãiko ha pépe ha amóicha, no. Máva ñanebendeciséta la péicha. Mba'etekóta nde ehóta algunos he'i nde hína ejúntena ejapomi che ti trabajo'i ápe ha hetaitei mba'e porã ame'ẽta nde ha nde eho voi ha mba'éiko la ajapóta ha marãiko ajapóta ha mba'upe añáiva ha eho rei hese. Jejeha nandeguíta nde. Jaguatu imisericordioso que hetáma ñande retovýrova lo míonte ángo ohupytyka jey ñande alguna cosa pero jaiko asýgui, upéva la problema. Oĩngo testimonio umi oñepyrũ oobedece hína ha umi og̃uahẽva chupe ko'ã mensaje ha oñekompromete, okueráma oĩ, osẽ chugui demonio ha mba'e ha osẽ chugui mba'asy ha mba'e ha oñepyrũ ojevolea porã chugui, mbatekóiko la okumpli porã oho mbeguekatúpe hína. Ha ko'ã promesa ko ndaha'éi kuimba'e ohai akue. Ha ko ndaha'éi kuimba'e korasõguinte osẽ akue ha la ha'ese. Osẽ akue Ñandejára Jágui korasõgui ha he'i akue Moiséspe, Bueno, nde rehaíta ko'ã che ha'éva ndéve. Pépe la okambia hína. Yahweh he'i akue la oikóva hína. Upévare ha'e la palabra de Yahweh, su Torah, sus instrucciones, la iléi, la imandamiento, la iconsejo. Ápe oĩmbaite, la Torah hína. Bueno, ñag̃uahẽma jaha ijapýpe oavríta nde Yahweh la itesóro ryru maimína. Mba'éiko la tesóro ñande jaikuaa hína mba'e porãeta, omimbipa hepýva iporã, ndavarátoiva. Ángo riqueza. Ha oikuaáta mba'éicha ñaneenrikese en salud, ñaneresãi, ñanembarete. Jajovasa mbarete porã bendición ochoரோrópe ñande rogapýpe ha ha'e oĩ ñanendivéi ha ndofaltái ñandéve mba'eve. Jareko pe técho, jareko pe ja'u arã, japagapa pe ñane kuentami. Mína. Ha la tesoro hína péva opermitíta ñande ha inclusive katu ohupytyka ñande ahí hetángo oĩ testimonio este og̃uahẽ porãiterei ipópe la efectivo mi avei. Ndorekói kuri ha og̃uahẽ porã porã ipópe la efectivo osẽ porã chupe la inegocio, la itrabajo-kuéra jevolea porã chupe. Ha mba'e piko ñande nóta he'i aja? Si, ave he'i, oavríta nde la pe bendición ryru, riqueza ryru. Péva ha'e hína pe yvágagui oúva he'i. Ikatu hag̃uáicha ojehovasa nde la nde kogakuéra ou ñande pe ama pe bendición. Oiméramo eñemitỹ hína ama ndofaltamo'ãi la nde cosecha umi ojevolea porãmbáta la hína. Añemína ko'ã iko la enterovéa ko'ã brasilero japoneskuérape ojagarrapa ñande yvy hína ontende mba'e rire ko'ã iko mba'eichaite mo'ã aja. Po para pueblo de Yahweh ni. No, ani ejepy'apýti, eñetranquilisa. Oĩ bendición. Ou va'erã algún lado. Normal ko la jajepy'apyse oĩko a veces ñandepytaryryise, pero chéko a veces aorápy ha ou che che akãme kua ha ha'e Yahweh pe chéko Yahweh añeha'ã hína. Ajapóko hína upe nde ejure che ha la nde promesa-pe ko he'i ndembofaltamo'ãi che ha hasta ahora ndofaltái. Peichaite hína. Ha ohovasapaitéta la nde po ojapóva guive ojehovasapaitéta he'ívo Deuteronomio 28:12. Inclusive he'i erekóta eipuruka hag̃ua. Ha nde ndeipuruvéima he'i. Chemandu'aitei la hetaiterei adeve ha ajapo guare la compromiso Yahweh-ndi la ha'e chupe la otokárõ che ha la nachekuentavéi vove. Che Yahweh ha'e chupe la sábado arrespetáta, porque péva la nde palabra la ne mandamiento-pengo oĩ sábado arrespeta arãha. Ndaipóri ni una parte la he'íva che la domingo la namba'apói arãha ha apytu'u arãha ha amboarete arã ndaipóri la Biblia. ndatopái voi moõetégui. Sábado memete la atopa ha upéi ajapo la compromiso ha'e jágueve. La che cuenta ko hína la aju ko'ág̃a ha'e chupe la amba'apo ko sabadokue ha apagapa ha'e namba'aposevéima la sábado. Oikóti acontecimiento ha og̃uahẽmi che pópe la plata apagapaitemi la che cuenta ha este namba'apovéi ati ya ocho, nueve méses-ma la sabadokue namba'apovéi. Péro la iporã aja la orovia ha'e la che ha'e chupe ndikatúi ambotavy. Ha che sinceroite ha'e chupe, acumplíta, acumplíta la mandamiento ko'ág̃a guive asẽmbase ko'ã prensa che chejopy la che cuenta nde umi tiempo. Gracias a Yahweh arovia ko'ã he'íva ha'e ipalabra-pe ha ajapo ha ha'e chepytyvõ. Ha peẽme upéicha nde avei. Aguyje chupe g̃uarã. Amoite opakuetévo ko ñande comentario ko Deuteronomio 28, 14-pe katu he'i Ha reje'apartáramo, ha ndereje'apartáiramo ko'ã che ha'e akuégui, ko'ã che amanda akue ndégui, nerembo'ykéiramo ko'ã mba'e. Nde ehóirõ chugui ótro ládo ha eheja rei. Reho hag̃ua jey la nde estatuakuéra rapykuéri remyataindy ha rejeivy ha reservi ko'ã estatuakuérape. La che mandamiénto remboykéramo ha ko'ãva resegi jeýramo, bárbaro, ko'ã mba'e che ajapopaitéta ndéve g̃uarã. Oñekumplipaitéta la che bendición nde rekovépe, péro nde ejeapartáiramo he'i. Quiere decir que la ejeapartáramo, pe versículo 15-pe he'i oĩha peteĩ consecuencia la edesobedece hague. Al revépaitéta. Al revépaitéta, che amigo. Pépe jaha'epaitéma nde esegíntena elee mba'épa ojehúta nde la esegírõ Embyarete umi estatua'ikuéra, esegíramo eadora la nde estátua, la ne imagenikuéra, ne imagen de Maria'ikuéra, de mba'éicha pio pe bigote che apicha, bigote che a'i, pañuelo pytã, Gauchito Gil, umiakuéra ko lo mitã, Expedito, Nambrena, umíva ndaha'éi, umíva falso, ani peguerovia, ápe he'i ñande, ani pejapo. Los diez mandamientos-pe he'i oĩ ñande. Primer mandamiento-pe he'i no tendrás dioses ajeno delante de mí. Aníke eñembojára, eñemboabogado che otra cosa ndaha'éi che. Ha péi segundo-pe he'i no te harás imagen de lo que hay arriba en el cielo, en la tierra, en el agua, nambre. Aníke ejapo mba'evetíchagua ta'anga ha eñembojára, eñemboabogado hese porque che che celoso he'i. Che mboyvy he'i voi. Che vaikuetei ha ndaipotái che moakãratĩ. Potái che traiciona. Que si no hendýta oĩti maldición hapóva hína la ojapóva upévape g̃uarã. Nosẽi miseria. Bueno, ome'ẽmane último mate péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo este día aragua. Puku'i hína pero valéta ko. Jajotopa jeýta vokoieténte mayma oñe'ẽ peẽme Pastor Emilio Vázquez. Pohãrõta reunión-pe jareko martes las siete y media ápe táva Fran-pe ha avei jaguereko ñande reunión viernes ka'aru a partir de las siete y media jarrecibi hag̃ua la chava. Kuarahy oike vove ko la Biblia-pe ja otro día-ma hína lo mitã, ko peẽ peikuaárã oĩhína. Kuarahy oike vove oñepyrũma viernes ka'aru oike vove kuarahy, upéva ja sábado-ma la Biblia-pe. Israélpe upéichante avei. Ha ñandévo israelita hína, jarrespeta haguã aja, umíva umi punto aja, por lo menos. Así es. Jagueta pende bendeci mba'ete porã. Ani hag̃ua ofalta mba'evete ha tome'ẽ peẽme pe arandu ikatu hag̃uáicha pe pensa ko'ã mba'e este día ñañemongeta va'ekue ha pe obedece la imandamiento. Amén. Jajotopáta.